Om Swastiastu, semeton semua. Kembali lagi saya menyapa teman-teman semua, tentunya masih di channel Bali Menyapa. Hari ini saya akan mengajak teman-teman untuk melihat salah satu upacara besar di Bali, yaitu Palebon. Tetap ikuti Bali Menyapa. Ring arepan lembuné, ring arepan lembuné, ring arepan jembané kayoné paneta-paneta. Néné, néné. Cacat sampun niki tuntunan kemula dumun. Malih jebos pacang ngilehang pepasmian dué. Ngilehang pepasmian dué. Inggih. Una, una, kemula. Ah, nggih, mus, mus, nang kena apa yang malu, mus? Ini abang betina, ini abang. Ini abang betina, ini abang, nggih. Ah, mus, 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 nang kena apa malu, mus? Amé ruruh peti ini malu amé.